Lo primero que hay que decir, señoras y señores, es que el presidente Petro con estas palabras pone a zumbar a la oposición. He firmado el presupuesto desfinanciado en 12 billones de pesos tal como se presentó al Congreso de la República y tal como ordena la Constitución Nacional. El decreto de liquidación se expresará cuáles partidas de funcionamiento e inversión y se aplazarán en el 2025, mientras se consigue la financiación necesaria que no fue posible por la acción oscura de los dueños de los juegos de suerte y azar ilegales dentro de las comisiones económicas del Congreso. Todo esto porque Noticias Caracol dijo: gobierno decreta presupuesto para el 2025, dando a entender que Petro está pasándose por encima de la Constitución de Colombia.